Hello everyone, once again welcome back to my another video. Hope everyone's doing good. Aji toh moikhan bosti laga vlog olop banabole ase, Mongsenyimti village. Age te koa nishina moi video duita banabole ase, ekta toh bosti laga aro ekta toh historical place, tourist spot khan duita banabo. Miss nokuri kena last tak saile bishi bhal hobo. Okay, keep watching. Moikhan bosti te colony charta ase, A B C D. Etia moikhan dikhi thaka toh C Gill ase. Aro morung nishina ekta dikhi thaka toh Minchi koi, moikhan Aokota pura rest house ena kobo pare colony laga. Yate colony laga emergency meeting aro ki ki yate lui thake. Every colony etu Minchi rest house te ekta ekta banai kena ase. Aro before last last year moikhan bosti toh Cleanliness Award bi pai kena ase. Etia moi bosti dikhai kena phirabo, tokan etu time te bosti kinika ase janibo. Okay, keep watching. Moikhan bosti laga community hall etu. Age te dikhi thaka toh old age home ase, Memorial, Emi Mokok Jamir Memorial Old Age Home. Bura khan yate jama kuri kena eni fellowship khan loi yate. Etia green building dikha toh, etu moikhan laga community hall. Yate meeting khan bi loi. Yate quotation eman bhal ekta likhi dikhi na ase. "If you love your people, tell them the truth." Bishi perfect place te eman bhal para likhi dise. Moikhan bosti student office ase etu. Etia age te thaka toh Mister Yangar Pongin Resistant, he is the pastors of Mongsenyimti Baptist Church. Etu moikhan laga church building ase. Etu A Gill ase. Age te koa nishina Gill charta ase. Etu A Gill. Etu moikhan bosti council laga court ase, Tatar Salang. Moikhan kotha para Tatar Salang koi. Etu council court ase. Yate watch tower ekta ase. Yate ekbar jai sabo. Now we can see half part of my beautiful village from here. Age te koa nishina etu A Gill laga minchi ase. Takhan bi every colony minchi rest house ekta ekta colony laga nijor colony laga ekta ekta banai di kena ase. Aro etu jaga toh Achajima koi cultural terrain. Poila last last year moikhan centenary bi yate loise, etu la jaga te centenary pandal hall yate banaise. Aro eni moikhan Ao laga festival Moa Tsüsongomo etu khan bi yate para loise, loi ase. Etu ase gallery khan bi eman bhal para banai kena ase, stage khan, rasta. Etu ase jaga toh. Aro 2008 te moikhan Ao student conference bi yate loise, conference hall bi yate banaise. Etu la jaga toh bishi bhal ase, bosti center te ase. Age te koa nishina etu B Gill ase. Day care laga minche, moikhan moi age te dusra khel laga bi thik kua toh, dikhai di kena aha toh, etu bi takhan laga rest house ekta ase, day care laga. Etu moikhan colony laga ase, day care laga jaga toh. Eman bhal para banai kena ase. Dangor ekta ase bosti laga. Eman bhal para banai kena ase yate. Yate recreation place eman bhal ase yate. Bacha khan bi jama kuri kena aro ki ki khan bi yate recreation tu kuri thake. Eman bhal ase jaga tu. Etu ase bosti toh. Etu moikhan laga bosti laga cemetery ase. Etu graveyard. Moikhan bosti te toh manu phila laga jaga te toh cemetery banabole nide. Alag alag etu manu phila laga alag aru cemetery bana laga bi alag ase. Etu moikhan bosti laga playground. This is the playground. Day care ase toh, bosti last care ase toh, day care. Day care laga toh ase toh. Moikhan bosti te morung duita aro log drum duita banai kena ase. Etu la colony te yate ekta ase, morung ekta. Eman bhal para maintain kuri kena ase. Ao laga morung toh enika banai. Log drum te yate ase. Okay. Yate East Hmar Jamir Memorial Park ekta khuli kena ase. Tate ekbar sabo. Jai kena ki ki ase park te. Jaga bi eman bhal ase. Bishi sapha ekta ase. Moikhan laga bosti te etu he ase park toh. Nature park he ase etu. Eni bohibole khan ki ki khan he banai kena ase yate. Eman bhal para banai kena ase bohibole bi. Etu ase. Jaga toh eman bhal ase na.